kabar? Baik. Alhamdulillah. Jadi hari ini, petang ini kita bersiaran secara langsung apa semua, dan kita ada tujuan untuk memilih pemimpin pada hari ini, pada 26 bulan. Jadi saudara-saudari, saya paham, saya dipahamkan adalah daripada beberapa pertemuan yang dapat disebut NGO pada di sempurna. Jadi tujuan saya sampai ke hadapan ini adalah untuk saya dapat masyarakat terlalu ataupun amat memerlukan pembelaan. Sebab itu saya sampai ke hadapan untuk melaksanakan tanggung jawab ini. Saya nampak pemimpin-pemimpin yang kita pilih pada hari ini mungkin tersalah pilih, mungkin rakyat tersalah pilih, pemimpin-pemimpin yang tidak prihatin terhadap keperluan rakyat untuk membangunkan sempurna, yang khususnya di 60 Surabaya. Sebab itu saya tampil ke hadapan. Walaupun saya sudah bersyarat kerjaan, saya beriman dalam kerjaan selama 40 tahun. Dan jawatan terakhir yang saya pegang adalah pengurus besar sawit Kinabalu. Seluruh sama saya pegang. Asal peladangan dan kelapa sawit saya ada di pengurus besar. Jadi hari ini saya mencalonkan diri sebagai ahli politik dan berjuang untuk memperjuangkan masa depan terutama kaum belia pada hari ini. Orang tua-tua kita memang sudah mengalami masalah penderitaan karena tidak ada pembangunan, tidak ada pekerjaan yang disediakan. Tapi saya berjuang untuk memastikan belia-belia hari ini, belia-belia, pemuda-pemuda, pemudi-pemudi, kita pastikan mereka ini ada tempat untuk bekerja di mana-mana. Kita sediakan tilang-tilang ataupun latihan-latihan yang tertentu untuk memastikan tak boleh pasaran para belia yang ada hari ini bersama dengan CSC ataupun kementerian-kementerian yang ada dalam ini bersama. Dan kita memastikan bahwa PCS dan saya sendiri pun kita akan pastikan bahwa wanita itu mempunyai tempat dalam kerajaan. Kalau di daerah kita pastikan 30% itu terdiri daripada wanita, selama ada dia ketua kampung, MPK atau jawatan-jawatan yang lain. Kita tidak menyisikan wanita. Sebab kalau tadi populasi wanita, terutama di institusi-institusi pengadilan tinggi, dia memiliki kaum lelaki. Jadi saya percaya suatu hari nanti kaum wanita akan menjadi pemimpin, akan menjadi ketua-ketua di jabatan tertentu. Ini sudah ada tanda-tanda sekarang ini. Bukan baru kita timbul dia, memang sudah ada. Dan sebab itu kalau pemimpin yang sudah diamanahkan untuk mengamankan martabat beliau di sini, maka saya rasa pembangunan atau ekonomi di sempurna ini khususnya dan di tempat-tempat lain. Jadi sebab itu saya ambil hadapan untuk membela kaum wanita, kaum lelaki yang pada ketika ini memerlukan pembelaan. Maksudnya, apakah PCSI, apakah kerjaan PCSI boleh menyediakan peluang-peluang pekerjaan? Selama ini kita nampak pemuda-pemuda atau pemudi-pemudi sama ada di Sempurna atau di Sabah ini bermigran ke Semarang. Sebab apa? Tidak ada peluang pekerjaan di sini. Kenapa? Pemimpin-pemimpin yang kita pilih pada ketika itu tidak mempunyai wawasan bagaimana menurut rakyat, bagaimana memajukan tempat ini. Maksudnya penduduk-penduduk di daerah Sempurna dan khususnya di 60 Surabaya mungkin tersalah pilih. Memilih pemimpin-pemimpin yang tidak prihatin terhadap keperluan rakyat. Bagaimana memajukan pendidikan, bagaimana membangunkan modal insan. Itu dari segi pendidikan dan segi ekonomi. Dan kalau kita tengok, masyarakat di Sempurna ini rata-rata dianggap sebagai fixed deposit oleh pemimpin-pemimpin ini. Menganggap bahwa masyarakat, terutama penduduk-penduduk di Sempurna, masyarakat banyak ikut sama saya juga, walaupun tidak dibagi apa-apa. Kemudahan itu mungkin 5 tahun ataupun 10 tahun yang lalu. Hari ini banyak belia-belia wanita yang mempunyai pengetahuan, pendidikan. Saya rasa lebih baik ataupun idea-idea yang ada pada pemuda-pemuda hari ini lebih baik daripada pemimpin-pemimpin yang terdahulu. Sebab kita terdedah dengan teknologi. Pemimpin-pemimpin yang lama itu otaknya mungkin sudah beku.
Contohnya, pemimpin yang kita pilih, Datuk Seri Safi Agha sudah 38 tahun memimpin. Sudah 30 tahun. Apa perbedaan antara sempurna dengan lada itu? Lada itu dia punya pemimpin, tiap-tiap pilihan raya berubah. Di sini 6 atau 7 kali pilihan raya dia saja pemimpin. Sebab itu tidak ada perubahan. Sebab pemimpin yang kita pilih itu menganggap kita ini fix politik, tidak ada wawasan, tidak perlu dibangunkan dari segi ekonomi, dari segi pendidikan dan sebagainya. Jadi hari ini 26 hari bulan kita memilih pemimpin. Kalau kita memilih pemimpin, itu satu tanggung jawab yang besar, terutama kepada pemuda-pemudi pria-pria yang ada sekarang ini. Kalau pemimpin-pemimpin pada hari ini tidak dapat membantu menyediakan peluang-peluang pekerjaan, tidak dapat menyentuh masyarakat di kampung-kampung ataupun di bandar-bandar, saya menyuruh kepada semua masyarakat, terutama pria-pria yang ada pada hari ini, jangan lagi memilih pemimpin seperti ini. Kita tidak ada hasrat tinggi. Kita tahu juga Datuk Jaujan, kita tahu juga Datuk Sefi. Tidak ada seperti kita tinggi. Cuma masalahnya, apakah orang ini sudah diamanahkan sebagai pemimpin bertanggung jawab terhadap masyarakat yang mereka pimpin? Bagi saya tidak nampak ada mereka ini membangunkan sesuatu. Memang kita tidak nafikan, ada menyediakan prasarana tertentu apa semua, tapi tidak cukup. Dalam masa 38 tahun, apakah pembangunan yang disempurna yang dibawa oleh mereka ini dan juga di Surabaya mencukupi? Ya. 30 tahun yang dulu ataupun 25 tahun yang dulu, lada tuh punah itu kecil daripada sempurna. Saya masih ingat di lada tuh ada kedai papa tempat bangunan saya. Hari ini disebabkan pertukaran pemimpin dan pemimpin ini sentiasa prihatin terhadap keperluan rakyat, bagaimana membangunkan ini tempat, maka kemajuan di lada itu lebih besar berbanding dengan sempurna. Ya. Saudara dan saudari tengok bila datang bagaimana kemajuan yang dicapai oleh pemimpin-pemimpin yang dipilih oleh masyarakat yang ada. Kalau kita tengok pembangunan dan Datuk ke Jalan Silabuka sana, semua bangunan baru. Ke Jalan Sentakan sana pun demikian. Ke Sempurna dan Tawang lebih besar. Di Sempurna yang kita nampak adalah Cipes. Ya, adalah hotel. Tapi selepas itu kita nampak bangunan rumah-rumah kampung saya. Saya bersyukur dan saya memperhatikan masyarakat Sempurna. Walaupun tidak ditolong oleh pemimpin, dia boleh bangun sendiri. Semangatnya kuat. Kalau kekuatan semangat ini ditolong oleh pemimpin, saya percaya pembangunan di Sempurna, sama ada dari segi ekonomi ataupun kemajuan di tempat ini lebih besar berbanding dengan tempat yang lain. Jadi saudara dan saudari harus sadar bahwa pemimpin-pemimpin yang kita pilih pada hari ini tidak dapat membantu masyarakat di Sempurna dan khususnya di N60 Surabaya. Kalau itulah diperhatikan, maka kita perlu rehatkan. Kalau dia sebagai pemerintah kerjaan, biarlah dia pensiun. Saya pun sudah pensiun setelah berkhidmat 35 tahun, 39 tahun. Pak. Jadi pemimpin-pemimpin yang ada sekarang ini pun kita rehatkan, kita ganti dengan pemimpin-pemimpin yang baru, yang berwajah baru, yang berpikiran selaras dengan kepesatan pembangunan pada hari ini. Jadi itulah sebabnya saya panggil saudara-saudara sini untuk kita berkongsi maklumat, untuk mendengar apa yang dibawa oleh kerajaan PCS. Kalau sekiranya 26 hari bulan terpilih sebagai kerajaan ataupun melalui kerajaan di Surabaya, kita banyak agenda-agenda untuk membangunkan terutama kaum belia dan beliawan di sini. Kalau PCS tetap ini dipilih dan saya sendiri dipilih sebagai wakil di sini, kita memastikan belia ini mengikuti berbagai program untuk meningkatkan kita boleh persaran belia dan beliawan di situ bersama dengan agensi-agensi atau agensi kerajaan dan juga kementerian-kementerian yang ada di negeri Surabaya ini.
Selain daripada itu, seperti yang saya katakan tadi, kita mau pastikan kumpulan wanita, golongan wanita ini mendapat tempat sekurang-kurangnya 30% di agensi-agensi ini ataupun di mana-mana kerja. Saya percaya 30% itu bukan sesuatu yang baru. Dulu masa kerajaan Barisan Nasional yang bekerja di UMNO pun berasal untuk mengadakan 30% golongan wanita memegang sebagai kaki tangan kerajaan di mana-mana agensi ataupun kementerian-kementerian. Tetapi itu hanya cerita, tidak berlaku pun. Kalau ada pun kita boleh bilang 2-3 orang saja. Kali kalau PCS dipilih untuk menerjui kerjaan di Sabah, kita mau pastikan daripada tahun pertama kita memerintah sehingga habis tempo pertama 5 tahun itu kita mau pastikan wanita menduduki tempat di mana-mana agensi kerjaan. Begitu juga di daerah-daerah ini kita mau pastikan ada MPKK terdiri pada golongan wanita, ada ketua kampung terdiri pada golongan wanita, dan ada jawatan-jawatan lain juga disandang oleh wanita. Jadi saya rasa itulah keperluannya memilih pemimpin yang baru, memilih pemimpin yang kuat semangatnya untuk membela nasib rakyat, terutama di N64 Surabaya ini dan khususnya di tempat-tempat yang lain. Jadi saya rasa setakat itu yang saya boleh evokan. Banyak program-program yang kita atur. Barangkali kalau ada masa lebih kurang 2-3 jam, saya boleh uraikan ada 7 trust dalam manifesto kita. Tapi tidak mungkin saya boleh uraikan dalam masa yang singkat ini. Saya dipahamkan kita ada lebih kurang 30 desa dan sudah pun hampir 26. Jadi kepada kaum pertubuhan-pertubuhan belia yang berdaftar, NGO-NGO yang berdaftar, kalau sekiranya memerlukan dari penerangan lanjut, sudah datang ke bilik operasi saya di pejabat saya di Surabaya. Kita juga memastikan kalau kita terpilih banyak pembangunan yang akan kita buat di N64 Surabaya. Contohnya tadi pun saya memberi penerangan. Saya bertekad kalau saya terpilih pada ketika itu 26 hari bulan itu kita akan pastikan ada bangunan kedai siko di N64 Surabaya. Kalau ada bangunan kedai siko sana, sudah tentu ada pasar raya yang boleh lengkap untuk kita membeli barang-barang keperluan. Kita tidak perlu lagi ke sempurna. Kalau orang-orang kampung pergi ke sempurna, contoh kalau dia ada 10 ringgit, 2 ringgit untuk taksi, 2 ringgit untuk bus, 2 ringgit lagi untuk tambang bot, hingga berapa? 3 ringgit. 4 ringgit tidak cukup untuk dia bawa. Tetapi kalau ada bangunan siko di sana, ada supermarket, sudah tentu 10 ringgit. Ini contoh, sudah tentu 10 ringgit itu cukup untuk membeli keperluan keluarga, anak-anak, dan juga kaum keluarga di rumah. Jadi inilah sebagian daripada wawasan saya untuk membangunkan Surabaya. Di samping itu, saya bertekad juga untuk naik terapkan Surabaya itu sebagai daerah kecil, di mana kita tempatkan di situ berbagai jabatan kerajaan. Jadi orang-orang penduduk sekitar N64 Surabaya khususnya, kalau dia buat paspor dan sebagainya ada di situ. Ada di situ pejabat-pejabat yang dikhaskan dari berbagai jabatan, ada di situ pegawai-pegawainya untuk membantu masyarakat daripada N64 Surabaya. Dia tidak perlu lagi ke sempurna. Dia tidak perlu lagi ke mana-mana jabatan di sempurna. Lainlah kalau dia bertekad ataupun bermaksud untuk datang ke sempurna, itulah cerita. Tetapi kalau urusannya itu untuk yang perkara-perkara yang saya nyatakan tadi, tidak perlu lagi, maka dia boleh berurusan di Surabaya sendiri. Kita akan pastikan ada bangunan siko, kita akan pastikan Surabaya ini menjadi daerah kecil. Selain daripada itu, saya nampak juga ada potensi untuk kita bentuk kios, petrol kios di sini. Jadi kereta-kereta ataupun motosikal yang memerlukan minyak, isi apa semua, tidak perlu lagi berpenuh-penuh datang ke stasiun petrol di situ ada. Inilah di antara kemudahan yang akan kita sediakan di Surabaya. Jadi harapan saya sekali lagi, saya secara ikhlas memohon kerjasama daripada saudara-saudari. Saya anggap saudara-saudari sebagai
beliau-beliau ada di Surabaya khususnya boleh membantu untuk meningkatkan memberi penerangan kepada yang tidak dapat hadir bersama-sama saya pada hari ini. Jadi dengan itu saya sudahi ucapan saya atau penceramah saya dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada pertanyaan? Satu lagi mungkin saya lupa. Saya sudah berbincang dengan orang-orang kepercayaan saya yang pada hari ini ikut bersama-sama saya untuk berkeinginan untuk memastikan calon PCS sendiri benar. Kita akan bentuk klub-klub belia tertutup di situ dan kita bagi sedikit sumbangan untuk pergerakan NGO ini. Saya sudah berbincang dengan Saudi. Dia kata ada 14 pertemuan atau NGO di Surabaya. Ya. Jadi kita akan pastikan kita akan adakan mungkin berupa pertandingan yang antara beliau ini dan mana-mana ada pertemuan atau NGO yang semalam kita akan menyediakan ataupun kita bagi sumbangan dana untuk mereka bergerak. Dan dana ini mungkin di antara 2.000 sehingga 4.000 setahun untuk satu pertemuan. Kita akan pastikan itu sumbangan daripada saya sebagai wakil di situ kalau saya terpilih. Selain daripada itu, mungkin ada juga sukan-sukan yang akan kita aktifkan semula. Kalau sebelum ini tidak dapat menunda seperti ini, ataupun ada orang-orang tertentu mungkin disebabkan yang melihat, tapi kali ini kita paskan mungkin ada dewan-dewan tertentu yang boleh menggerakkan aktivitas sukan di Surabaya sendiri. Ini di antara visi saya untuk memastikan belia itu sentiasa aktif bersukan dan sehat kepada. Apabila kita sehat, apabila kita aktif, maka kita boleh belajar tanpa gangguan kesehatan dan sebagainya. Inilah di antara peluang yang saya tawarkan kepada belia dan juga pertemuan yang terdapat di Surabaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Muhammad Syamil bin Ahmad, aktivis Tidak Belia Sempurna, Presiden Sukarelawan Negeri Sabah. Jadi kita sudah mendengar apa yang dikatakan oleh calon daripada Parti Cita Sabah di kawasan N64 Surabaya. Jadi persoalan saya berkaitan dengan dasar-dasar yang diberikan. Saya nak tanya, sejauh mana perancangan Parti Cita Sabah andainya membentuk kerajaan, apa jaminan untuk belia? Sampai ini belia bukan hanya sibuk kepada aktiviti sukan ataupun riaga ataupun program, tapi kami ingin melihat mana parti ataupun pemimpin yang boleh menjamin peluang ekonomi untuk belia itu lebih terbuka. Maksudnya macam di kawasan Surabaya kita sedia maklum. Surabaya dari segi pendidikan masih lagi berada di ranking yang saya tidak cakap pula rendah sangat, tapi untuk keluar kira-kira memang tidak dinafikan lah. Sudah lama kita punya pensyarah atau punya luar, tapi bagaimana di pulau-pulau yang lain? Jadi perancangan kena jelas. Belia kena paham. Sebagai contoh, belia hari ini ramai yang berpasang SPM. Jadi peluang pekerjaan memang kurang. Tapi kita paham di Surabaya ini sumber ekonominya banyak. Jadi apa perancangan wakil calon PCS Anda di mana untuk belia Surabaya khususnya? Sebab yang ini Surabaya memang penghuninya untuk belia memang ramai. Dan ini kita mau tahu pilihan apa yang dia tawarkan. Tapi kita hari ini tidak menuntut ayat 50 atau 100 ringgit, tapi kita mau tahu apa yang dibagi. Jangan kita hanya beritorik atas janji terang bulan.
sebagai contoh kita wujudkan bandar terbang ke apakah, kita tidak mau. Tapi kita mau apa yang belia boleh diberi ruang, khususnya sebagai ahli waris daerah ataupun paling tidak Surabaya. Seperti mana perancangan sebelum ini ingin diwujudkan sebagai pekan kecil. Jadi apa salahnya yang itu pun diwujudkan bagi merangsang ekonomi untuk belia Surabaya. Dan satu lagi, pendidikan. Perlu Surabaya menjadi satu magnet di Surabaya, diwujudkan magnet maksudnya untuk memanggil jambatan. Oke, jambatan Pulau Bumbung yang akan jadi reality. Sekiranya di Bumbung nanti wujudnya pekan-pekan ataupun college community yang boleh digunakan untuk belia. Jadi itu saja saya yang penting apa visi untuk ekonomi belia bagi saya. Itu yang utama. Terima kasih. Terima kasih, itu satu soalan yang betul-betul menyentuh hati saya. Maksudnya, inilah yang kita perjuangkan. Inilah yang saya perjuangkan. Sudah saya nyatakan, kalau PCS ini, parti PCS ini dipilih untuk memerintah di Sabah ini, berbagai latihan program khusus untuk belia, untuk meningkatkan keboleh pasaran belia di Sabah ini, bersama dengan GSC, agensi-agensi dan kementerian-kementerian ada di Sabah ini. Kita bagi latihan. Mungkin ada pelajar-pelajar lapasan SPN yang hanya berlegar di situ. Kita bagi latihan. Kita ada kursus juga yang panjang dan pendek ini. Saya rasa kalau kita latih dengan berbagai kemahiran, mereka boleh berdikari. Mereka boleh pergi ke mana-mana setelah dilatih. Dan ini menjadi tanggung jawab pemimpin untuk memastikan belia yang sudah dilatih itu mendapat apa pekerjaan. Sama ada di daerah ataupun di negeri. Kalau di daerah, kita mau pastikan, saya sudah jelaskan tadi, ada golongan-golongan tertentu belia-belia atau komunitas yang menjadi FPKK, yang menjadi ketua kampung, yang menjadi mencampurkan diri di mana-mana usaha, menjadi usahawan-usahawan di seperti ini. Kita perlu bantu. Seperti itu saya katakan, kita wujudkan bangunan sipo di sana itu sebagian mungkin sebagian kecilnya atau besarnya saya tidak pasti berapa kita haskan untuk wanita, berapa pintu untuk belia, dan berapa untuk pelabur-pelabur di situ. Jadi secara tak langsung ini boleh meningkatkan ekonomi di N64 Surabaya. Kalau ekonominya meningkat, sudah tentu kita berupaya untuk menyekolahkan anak-anak kita keluar daripada kampung, keluar daripada kampung ke institusi pengajian ini. Inilah sebahagian daripada perencanaan kerjaan PCS. Selain daripada itu, banyak industri-industri yang kita boleh wujudkan. Contohnya industri gelap ataupun industri simix, tumpai laut. Tumpai laut ini kita tahu dia boleh dijadikan kosmetik, bahan-bahan kosmetik apa semua. Kita buat gila. Kalau tidak di sempurna pun, kalau tidak di Surabaya pun, sekurang-kurangnya di negeri siapa ada? Di mana kaum belia berpeluang untuk menerjui, untuk menjadi usahawan di situ. Benda ini tidak berlaku pada kerjaan sebelum ini. Sama ada dia kerjaan UMNO ataupun warisan tidak berlaku. Kalaupun pernah berlaku, dia hanya dianggap sebagai satu proyek selepas itu haram. Saya pernah merawat di satu pulau di Papua. Saya tanya, kenapa bangunan ini terbengkalai? Dulunya dianggap sebagai untuk memproses tumpai laut. Tidak sampai 1 tahun terbengkalai. Kenapa? Pemimpin tidak membantu. Pemimpin tidak melaksanakan tanggung jawab mereka untuk membantu masyarakat. Lebih-lebih lagi kaum belia. Jadi kalau ekonomi itu tidak bergerak, bermaknanya kita miskin itu tetap di situ. Ibu bapaknya miskin. Kalau ibu bapaknya miskin, minta maaf saja, anaknya pun tidak miskin, berupaya untuk disekolahkan. Sudah pasti cucunya pun
Tidak ada. Pada ketika itu peluang pekerjaan lagi teruk. Sedangkan waktu ini pun kita bersaing. Saya masih ingat ketika saya keluar daripada universiti dulu, tidak perlu pun apply, tidak perlu pun membuat permohonan. Semester terakhir pun sudah ada tawaran untuk menjadi pengurus ladang. Itu tahun 80-an. Tahun 90-an tidak berlaku. Apalagi pada waktu ini tidak berlaku. Banyak pengangguran. Kalau pemimpinnya tidak menyediakan peluang-peluang pekerjaan seperti yang saya katakan tadi, kemana kita pergi? Menjadi nelayan? Menjadi petani? Boleh. Kita permodalkan ini. Kita permodalkan pertanian, kita permodalkan nelayan, supaya beliau-beliau yang kita latih itu ada peluang untuk menjadi usahawan di situ. Ini peluang besar yang kita kerajaan PCS coba tawarkan kepada pengundi-pengundi, kepada penduduk negeri Sabah. Ya, jadi itu ada termaktub dalam manifesto kita Trust Enom. Boleh menjawab? Ya. Ada lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada sahabat saya Nurdin memberi peluang untuk pada petang ini bersama-sama calon Parti Cinta Sabah atau PCS yang namanya Tuan Nurdin bin Muhammad bagi calon Endah Bupati Surabaya dan juga anak-anak kuliah. Terima kasih alhamdulillah karena saya diberi peluang untuk sebagai wakil kuliah sebagai anak muda di Kabupaten Endah Bupati Surabaya dan melihat, menyentuh dan mendengar agenda dan hal tuju daripada wakil calon yaitu Syekh Mufti Muhammad berkenaan keterlibatan anak muda dan belia bagi Kabupaten Endah Bupati Surabaya. Saya sebagai seorang anak muda amat bukan tawaran yang buat untuk anak-anak Surabaya. Hari ini adalah hari yang ke-13 kampanye pemilihan raya negeri di Sabah dan hari ini juga dan pada petang ini juga saya baru dapat mendengar dan hal tuju salah seorang calon dari Surabaya itu yang begitu komitmen untuk mengangkat masalah kuliah. Jadi sebab saya sentiasa meneliti kepada wakil calon lain yang saya pikir dalam agenda mereka tidak pernah ada menyentuh soal bagaimana memfungsikan belia dan bagaimana meletakkan belia di tempat yang seharusnya. Jadi saya secara pribadi alhamdulillah semoga cita-cita Tuhan dan semoga orang itu beroleh dari Tuhan dan saya amat hargai hal tuju untuk anak muda. Itu pandangan saya terhadap agenda dan hal tuju calon untuk Endah Bupati Surabaya. Isu yang saya mau perhatikan pada saat ini, saya adalah salah seorang yang sentiasa memperjuangkan isu keperluan asas di bahagian Endah Bupati Surabaya. Isu yang selalu saya bawa di mana-mana tempat adalah isu masalah putaran air bersih dan yang kedua isu masalah putaran listrik yang setiapa menghadapi macam perang kabut. Jadi hari ini saya ada kesempatan sebab saya selalu berfungsi di Facebook saya untuk menyatakan masalah air ini dan ramai kawan-kawan yang di dalam
masyarakat Pulau Bumbung. Soal saya, apa langkah alternatif, apa jalan penyelesaian calon NU Permaian bagi Pati Cinta Saba karena yang dipilih pada era raya ini untuk jangka panjang dan jangka pendeknya bagi mengatasi masalah pertanian musim yang dihadapi oleh penduduk di kawasan Bumbung sejak sekian lamanya. Itu saja. Sekian dan Terima kasih. Pertanyaan itu memang setiap kali saya berceramah di mana-mana kampung di seluruh Surabaya ini, maka isu yang berbangkit adalah keperluan asas masyarakat, pertama air, listrik, jalan raya, dan juga infrastruktur yang diperlukan oleh rakyat. Jadi untuk ini saya tidak nafikan kerajaan sebelum ini memang ada buat pasang pipe, ada kan? Pipe. Cuma masalahnya rakyat bukan minta pipe air, yang rakyat perlukan air pipe. Nampak ada perbedaan? Yang kerajaan buat sebelum ini dia pasang pipe air yang isinya angin, bukan air. Yang rakyat perlukan air pipe, air bersih yang sudah dirawat itu. Jadi perkara ini dia punya perbaikan semua sudah ada. Dan kalau PCSD diangkat sebagai kerajaan di negeri Sabah ini, perkara-perkara seperti ini memang menjadi tanggung jawab siapapun kerajaan untuk memastikan rakyat itu mendapat bekalan air, bukan saja bekalan air, bekalan lampu, dan juga infrastruktur yang baik. Saya sudah menjelajahi seluruh Surabaya. Saya dapati ada tempat-tempat tertentu yang ialah baiknya sudah berdagang, dan ada juga yang baiknya sudah dulu. Ada dua baik-baik yang disambung pakai yang diisi. Sampai satu jembatan pun kalau lebarnya begini, belum boleh diisi, baik diisi. Harapan mereka terlalu tinggi untuk mendapatkan bekalan air bersih. Tetapi pemimpin pada ketika ini tidak langsung mengambil perhatian, mengambil berat tentang keperluan ini, sehingga berlaku tidak ada bekalan air. Dulu kalau kita nampak setiap pilihan raya, Barisan Nasional bagi tangki biru. Ya, nampak? Tangki biru. Mungkin di setiap rumah ada satu atau dua tangki biru. Kalau tidak ada air, tidak ada hujan, apa yang masuk di tangki biru? Barangkali nyamuk ataupun binatang-binatang lain ada di situ. Tetapi kalau ada air baik, air bersih di situ, saya rasa satu tangki pun memadai, bukan 2-3 tangki yang tidak berisi air pun. Jadi ini memang menjadi tanggung jawab kerajaan untuk memastikan kemudahan asas itu sampai kepada sebilangan besar rakyat di negeri ini, apalagi disempurnai. Infrastruktur ada. Kalau kita tengok di Surabaya itu ada dia punya reservoir. Reservoir macam Gajah Putih juga. Saya tidak tahu berapa juta untuk membina infrastruktur ini. Saya tidak pasti. Yang pastinya benda ini ada di situ. Apakah hanya dibuat sebagai perhiasan? Apakah hanya dibuat untuk mengambil perhatian, mencuri perhatian rakyat supaya mengundi kerajaan, termasuk kerajaan Malaysia? Yang mereka ini juga berasal dari UMNO, yang tahu mengikis secara langsung hak negeri Sabah. Ini penting dibuat. Nah, ini bagi PCS daripada negeri Sabah. Lokal 73 kursi kita tandingi. Kita tidak bergabung, tidak berpakat dengan mana-mana parti. Insya Allah 26 hari bulan malamnya itu kita akan membentuk kerajaan. Insya Allah.
Jadi saudara-saudara, termasuk ketua-ketua yang menerjui pertumbuhan ataupun NGO, jangan risau. Kita banyak program-program yang kita sediakan khusus untuk beliawanis dan juga meningkatkan pendidikan di negeri Sabah ini, dan juga tidak terkecuali penduduk-penduduk di N64 Surabaya. Baik. Oke, jadi saya dipahamkan kita sudah melebihi masa. Ini. Oke. Oke, ini merupakan pandangan dan pendapat. Saya minta maaf kalau pandangan saya ini begitu mudah untuk diterima. Kebanyakan parti yang ada hari ini, termasuk PCS sendiri ataupun barisan, kita hanya bercerita dan cerita di belakang. Maksudnya kita letak kesalahan-kesalahan yang ada kepada kerajaan-kerajaan lampau. Jadi saya mengharapkan sebenarnya satu politik baru, di mana kita tidak bercerita tentang masa depan, masa lampau. Kita lebih kita move, kita ke depan. Kita bagi tawaran apa yang kita boleh bagi. Tidak payah kita salahkan contoh Datuk Seri Syafiee ataupun dia gagal contoh, ataupun Datuk Jauh. Tapi bagi saya dalam politik begitu baru. Jadi saya nampak budaya politik ini perlu diubah. Tidak perlu kita letak kesalahan-kesalahan lepas. Yang lepas sebagaimana dalam hidup kita ini ada hanya 3 hari. Hari kemarin, hari ini, dan hari esok. Jadi hari kemarin tidak akan boleh kita ulang balik. Tapi bagaimana kita untuk di masa depan. Maksudnya PCS tidak bagi kawalan yang terbaik untuk belia ataupun pengundi Surabaya untuk membuat keputusan bahwa ini adalah parti terbaik. Seperti ini ramai rata-rata anak muda begitu meluat dengan politik yang ada hari ini, sedikit-sedikit memaki sana, memaki sini. Jadi anak muda susah untuk memilih. Dipilih A, burukkan B, burukkan C. Jadi kita mau tidak ada memburukkan sesama kita sebab bukan apa. Terutama di Sempurna kita daripada kelompok yang sama. Jadi saya berharap tidak ada lagi yang memburukkan yang lain. Kita tawarkan, kita buka meja tawaran macam mana. Saya terbaca manifesto yang ditawarkan oleh PCS begitu benar. Jadi apa salahnya ini kita tawarkan dengan rakyat? Macam soal-soal kemudahan air macam yang dibagikan saudara Azrul, kita sedia maklum. Yang ini memang masalah air ya. Tapi kita berharap calon yang ada mencari jalan penyelesaian. Ini yang penting. Kita mencari penyelesaian kepada permasalahan yang ada. Jadi sekali lagi saya minta maaf, andai keguran saya ini begitu pedas untuk diterima, tapi inilah peluang kami. Selepas 26 hari bulan, suara kami tidak akan kedengaran di mana-mana partai politik. Jadi ini yang jelas. Jadi aku minta maaf, andai terkasa-kasa, inilah hasrat kami anak muda mengharapkan satu politik baru yang ini penuh harmoni. Terima kasih. Jangan risau, saudara. Memang dalam kita punya agama pun dia kata hari ini harus lebih baik daripada semalam. Besoknya harus lebih baik daripada hari ini. Kita sebenarnya tidak mungkin. Sudah saya katakan tadi, kita tidak nafikan kerajaan barisan nasional, kerajaan barisan pun ada buat sesuatu. Dan tujuannya itu untuk membela masyarakat juga. Tetapi apa yang berlaku tidak sempurna. Tidak sempurna, kita tidak oke. Cuma kita katakan tidak sempurna. Dan saya rasa hanya orang sempurna menyempurnakan ini. Sebab orang sempurna tahu benda ini tidak sempurna kejadiannya. Kita tidak mungkin. Tidak. Saya bersetuju dengan pendapat saudara ini. Dan sumber-sumber air memang ada. Sungai Sing-Sing tidak pernah kering. 6 bulan dulu kemarin tidak pernah kering. Dan sekarang infrastruktur sudah sampaikan Terupang. Sungai Terupang daripada dulu lagi tidak pernah kering. Kenapa air yang bersih tidak dapat disalurkan ke pulau? Jangan ke pulau. Ke tempat saya di Bukaya pun tidak ada air. Saya kadang-kadang beli air 1 tangki ke 50 ringgit.
Keluarnya air pukul 1:30 ataupun pukul 2 sampai pukul 4:30. Lepas itu tidak ada air. Jadi ini bukan mengungkit, cuma kita belajar daripada kesilapan. Kita ingin perbaiki kesilapan itu supaya dia tidak menjadi lagi di masa hadapan. Dan akhirnya nanti masyarakat menerima pembangunan kemajuan yang dibawa oleh pemimpin yang baru. Mudah-mudahan diri saya menjadi wakil rakyat. Percayalah saudara dan saudari, kalau PCS ini menerima kerjaan dan saya dipilih sebagai wakil N64 Surabaya, suara saya lebih kuat di Dewan Negeri, di Dewan Undangan Negeri untuk memastikan N64 Surabaya berubah wajah.